ปาจิตตยกันบอปิดโลกมัจจาตังหลายอาบัตตังหลายชมูปาจิตตยะเมนนี้เมียนจำนวนมือรอยหกสปรมุยแตงหมอกันอุตติคือกาโซดรอรอกันหลักแข่และโสนาเวะสิกขาบอตตีมุยมือรอยสายสปรมปีสมัยโนประปุจิมัจจาดอมเมียนประเพีย กงในวัดเจตวันอรบอาณาธบันดิกะเศรษฐีเตียบกรองสาวัตถีเกรียนุไอเมียนอุบาสอมเนะปะวารณาปิโคในซองดอยเติมถาโลกมจากแตงลายนาตรกาดอยเติมยมประกาศนาหนึ่งประเกณฑ์เติมดอกโลกมจากแตงลายโนอุบาสอโนก็บังกรอบเนรสาจำกาเติมถา บาปัวปิโคในหมอกเนไอโจประเกณฑ์เติมปีใบเมืองดอลปิโคในมวยอองมวยอองสมัยโนไอกรองสาวัตถีเมียนเกลิงมหาสรับเติมได้อุบาสะบานโยกหมอกก็อหรลินเตอร์ปัวปิโคในโจตโรกอุบาสะโนหายบานปัวปีนิธามณีลาวุสาวยื่นแตงลายตรกาดอยเติมอุบาสะโนชลายถา บอเปิดโลกมาจ้าเติมขมิ้นเต้เติมดัดบานโยกหมอกอหรลิงเตอร์ไฮสมโลกมาจ้านิมนต์เตยจำกาจ่อทอลลอนเตียปิโคไหนเตอร์การจำกาไฮมันดังประมาณก็เอาเกนอมยกเติมเตยจิจรานมนุษย์เนี่ยอาศัยจำกาก็ปูโตแต่เดียวบรรโตบองอัฐาปุปิโคในมันซอมบานึงเตอร์การจำกา ให้มันดังประมาณเอาเกนอมยกเติมโดยฉลาดดอลมาเลยซะปีเขาในต่างหลายบานลือเนี่ยอาศัยจำกาปูเปียแต่เดียวบรรโตบังอับโดยชนะหายปูปีเขาในนาเมียนสิกได้ปรัชนาเตปูปีเขาในเตียงโลกอบปูโตแต่เดียวบรรโตบังอับทาทอลนันเตียเจมจ่าเหมือนซอมบานึงเหมือนดังประมาณเอาเกนอมยกเติมหมอกฉลาดดอลมาเลยซะ พระองค์ตรัสสูตรถามมณีลปิโคแตงหลายลือทาทรณนเตียปิโคในมันดังประมาณเอาเกนอมยกเติมฌานเปิดแมนหรือปวกปิโคกราบสูตรถามบอเปิดแปลดอมีนประเพียเปิดแมนประปดอมีนประเพียตรงแตกเดียวถามมณีลปิโคแตงหลายทรณนเตียปิโคในมันซ้อมบานึงมันดังประมาณเอาเกนอมยกเติมหมกฌานดอลมาเลยซะ มณีลปิโคแตงหลายอมเปิลนี้มันแมนนอมออยจิรัตลาดอกปุจุนได้มันตอนจิรัตลาหรือนอมปุจุนได้จิรัตลาหายออยรึงรึดแต่จิรัตลาลางเตเตมณีลปิโคแตงหลายอมเปิลนี้นอมปุจุนได้มันตอนจิรัตลาออยคานจิรัตลาเตอพองนอมจุนปุคละได้จิรัตลาสลับหายออยตัวเจ็ดโคยกลมนัดเตวิ่งพองดอยเปิด มวยรอยสายสปรมใบเครียโนแปรดอมีนประเพียตรงแตกเดียวทรณนเตียปิโคในเจอะนายกบริยายหายตรงเทอทอมีกถาดอซอมกัวขนองเปโนนึ่งละมอมขนองเปโนดอลปิโคแตงลายเติบตรงหาวปุปิโคหมกหายตรัฐามณีลปิโคแตงลายเรื่องทรวบเมียนหมกหายทรณนเตียปิโคในทรวบบานเชียประปนเปรียมเนี่ย เนียงเบียนโกนไตรใบเนี่ยคือเนียงนนเตียมวยเนียงนนเตะเวไตมวยเนียงสนตรีนนเตียมวยมณีลปิโคแตงหลายกาโนเปรียมโนกอดเพอมรณะกาเตอร์กาดขนองกำนาจัดห้องมวยห้องโนเมียนสลาบสดสังเจียมีห้องโนเอาสลาบมีมวยมวยดอลประปนหนึ่งโกนไตรเตียงโน มณีลปิโคแตงหลายทรณนเตียปิโคในกฤษฐาห้องนี้บานเอาสลาบมวยมวยดอลยืงแตงหลายเกิดโดยชนหายก่อจับสดัดห้องนูหายก่อดอกโยกสลาบเจงอ้อขนองการโนเองสลาบแตงหลายระบบห้องนูกาดดอกลางเตียก่อซอแตงอ้อมณีลปิโคแตงหลายทรณนเตียปิโคในสาบโซนจะมีขนองการโนปรุตายใส่กระไดลูกหัว ไอเลนี้หมอกสับโซนจากเติมมวยรอยสายสปรัมบุญตรอบนาดได้คลวนบานหายบกกลเตลเตรออดอยตรอบนูปลัวทาใส่กระไดโลกเปเจียสับเพียวะดอลีมัวทอลนอนเตียปิโคในลูกจับสดัดห้องบานหายก็สับโซนจะเมีย
150 Nong para chicken timui. Dal hai tak tum, sâm lai yok tum, da kat knong dine mek a te. Biko nay to tulk tum, da kut ha, anh nung tum pisi, trơ a bat to god. Trơ a bat pa chit the jet, krup krup vera, da lep chul tư. Muroi has a pee. Ktum, biko nay sâm kwal tak tum men. Hai tum pisi, trơ a bat pa chit the jet. Tâm bị khổ nây miên sẽ đầy song say hai tùm phía xì si, trời áp bạc ba chết tử dạ. Tâm bị khổ nây xong qua tha mình men tâm hai tùm phía xì si, trời áp bạc ba chết tử dạ. Mình men tâm bị khổ nây xong qua tha tâm trời áp bạc tụ cọt. Mình men tâm bị khổ nây miên sẽ đầy song say trời áp bạc tụ cọt. Mình men tâm bị khổ nây xong qua tha mình men tâm tên mình trời áp bạc. 153 Vì khổ nây chăn tâm đã kê chồng ân đòi bình muối. Vì khổ nây chăn tâm đã kê đạc nông bò bò cường muối. Vì khổ nây chăn tâm đã kê đạc nông xâm lo cà ri muối. Vì khổ nây chút muối. Vì khổ nây chia khẳng đam và nhạt muối. Lẽ sổ nạo vẹn sẽ khả bọt ti bì. Mùi rồi ha sập buồn. Dạ mai nô, bà bốt chê mạch chá đò miên bà phì, bà ông cung lâu vọt chê tà vọn. Robot anna tập bần đề cả sẽ thấy tiếp krong xa vật thầy. Kriya nụ anh, bụi chắp bì dẹ kì dẹ vật thụ. Aoi kì đọ rôm krong ti chẳng yên. Hai sát ngụt tực krong còm bùng muối chiêu muối nông bụi srei vê sa krong tưng ạ chế rạ vẹ tầy. Bụi srei vê sa kò bùl. Tô tê điêl bần tô bằng ạp thả vì khổ đây tiền lại, mình xong ba nâng áo kê đọ rùm khổng tì chọn yết. Đôi chia srei kro khoa bò rì phô kà mạc côn xa. Bộ vì khổ đây ban lưu srei về xa tiền lưu bô tô tê điêl bần tô bằng ạp đôi chân này hỏi. Bộ vì khổ đây nà miên sạch đây prát nạ tích. Bộ vì khổ đây nụ có bô tô tê điêl bần tô bằng ạp thả. Chạp vẹ kì dẹ vì khổ nây tiền lại. Mình xong ba nâng áo kê đọ rùm nông tì chọn yết xa. Bệ ông trang suốt thả, mình yêu vì khổ tiền lại. Lưu tha chạp vẹ kì dìa vì khổ nây tiền lại. Áo kê đọ rùm nông tì chọn yết vượt mèn rứ. Phụ vì khổ nây krap tù thả, bò vượt vẹt đo miên vẹt phía vượt mèn. Vẹt bột chê mạch chá đo miên vẹt phía, trung tết điêu thả. Mình yêu vì khổ tiền lại. Chạp vẹn kỳ dìa vì khổ nây tiền lại, mình xong ba nâng áo kê đọ rôm không tì chọn yết tê. Mình yêu vì khổ tiền lại, ông bơ ni, mình mê nòm áo chết thả bảo phụ chôn đàl mình toàn chết thả tê. Mình yêu vì khổ nây tiền lại cho xong đàn là nơi sức khả bọt ni dàng lịch thả. Vì khổ nây nà mùi áo kê đọ rôm không tì chọn yết trời áp bát và chết tê dạ. 155 trong việc tha vì khổ nây nà muối bạn áp thị bài không phá ra chế can tì mùi rủi hời. Đại hai tha tì chọn yết bạn đọc khlịa phí nâng còn lại bần tụ bóng nơi tực mốt. Việc tha ai kệ đó sẽ cả đây tha vì khổ nây ai kệ đọ rôm xung bây tè mùi sọ sạch cả đấy có trời áp bát pha chết tử dạ. Ai kệ đọ rôm tràn sọ sạch cả đấy có trời áp bát pha chết tử dạ. 156 Vì rẽ đai mần trơ áp bát nông sức khả bọt ní miên bầy giang. Cứ vì khổ nây ai kê đọ rôm pru hạt miên áp biệt. Cát bô còm chịa đà muối.
Vì khổ này chút mùi, vì khổ này chia khẳng đam và nhạt mùi. Lẹ sổ nạo vẹ sẽ khắp bọt tí bầy, mùi rồi hà sơ bàm phì. Tạm mai nô, Phật chế mạch chá, đo miên Phật hìa, cùng nơ vọt chế tờ vọn ở rộ bó ả ná thập bần đề cả sẽ thầy, tiếp cọng xa vật thầy. Kriê nô anh, vì khổ này phì rù miên sẽ đầy ọp sốc mộc biệt biến, có chô tờ can bần tụng. Hai thua nơ kệ rì giá tiết nơ phụ tí nây ong thể chiến. Vụ vị khổ này tu chô tơ đau lưu xâm lê nô, hai phô nơ biện ni, nâng vị khổ này tiền lột thả. Bỏ vật lột mà chả, hát ở vây ban chiến lột tiền lại, bỏ tu mùi ẩn lưu đòi bỏ rõ. Vị khổ này tiền lột lại thả, bỏ vật lột mà chả, dương tiền lại mình bỏ tu mùi ẩn lưu đòi bỏ rõ tê. Phụ vị khổ này pháp sẽ ở đây nô, đo vị khổ này tiền lại. Phụ vị khổ này ná, miên sẽ ở đây pháp thân áp tay. Phụ vị khổ này tiền nô, có phụ tố tế điên bọn tốc bọn áp thả. Phụ vị khổ này mình xong ba nâng thua nơ kệ rời giá tiết nơ tế này ông kể chết xa. Phụ ông trung trang suốt thả, mình yêu vị khổ tiền lại. Lưu tha phụ vị khổ này thua nơ kệ rời giá tiết nơ tế này ông kể chết vật mẹn rứ. Vì khổ tương lai krap tu thả, bỏ bớt bệnh đồng miên bệnh phía, bệnh mên. Bệnh bốt chế mạch chá đồng miên bệnh phía, trung tế điên thả. Mình nêu vì khổ tương lai, vụ vì khổ này mình xóm ba nâng thua nơ kệ rời giá tiết nợ tí nây ông kể chiệt tế. Mình nêu vì khổ tương lai, ông phơ ni, mình mên nòm oi chế thả đồng phụ chôn đài mình toàn chế thả tế. Mình nêu vì khổ tương lai. Vụ vị khổ này cho xong đài lăng nơi sĩ khá bọt ni dạng lì thả. À bát pha chất tử dạ miền đọt vị khổ này, vô kệ rì giá tiết nợ tế nây ong kể chiến. Mùi rồi hà sơ bạm bầy, đài là hai thạt tiết nợ tế nây ong kể chiến, cư vị khổ này trách o nơi xong phua. Hai ai nơi bỏ hà viên nơi ả vẹ dù vẹ chiến tì bọn tụ bọn tực mốt. Đòi hỏi tớ xung bây tay bỏ hạ đòi sức ụ bồn có trớ ạ bạch pha chất tử dạ. Mùi rồi hạ sơ bạm buồn, vì rẽ đai mần trớ ạ bạch không sẽ khắp bọt ní miền bởi dạng. Cứ vì khổ này vì ông kể chết bỏ hạ tài miền ạ biệt mùi, vì khổ này chút mùi, vì khổ này chia khẳng đám và nhạt mùi. Lẹ sổ nạ vẹ sẽ khắp bọt tí buồn, mùi rồi học tập. Sạ mai nụ, Phật chế mạch chá đo miên Phật hìa, cùng nơ vọt chế tờ vọn ở rộ bó ả ná thập bần đề cả sẽ thầy, tiếp cọng xa vật thầy. Kriê nụ anh, miên srei Phật nôm ở rộ bó sạch đạch vị đàm buộc nông xóm nạ phụ vị khổ này tiền lái. Vị khổ này mùi rụp tiết, miên sạch đầy ọp sốc mộc biệt biến. Có chô tờ rộp vị khổ này nụ, lưu chô tờ đòi hỏi, ban đi dây biển đi, nâng vị khổ này nụ thả. Bỏ vật lột mà chả, đạch dù dù tớp trông thơ xoăn theo vẹn nâng lột mà đón. Ta lột ai cài con bọn đỏ à xoăn đôi mà đạch tớ. Vì khổ này nụ pháp thả bỏ vật lột mà chả. Nhóm ai cài con đòi đón bằng hùa miên sân than ở rô linh thơ vì ạch lẹ. Vì khổ này đạch ọp sọc suốt thả bỏ vật lột mà chả. Đoàn bóng hùa miên sân than rồi linh thơ vị ạch lẹ nô, ta đổi mở đấy. Tơ vị khổ nô pháp đoàn bóng hùa miên sân than rồi linh thơ vị ạch lẹ đo vị khổ này nô. Ca nô, vị khổ này nô, can dọc đoàn bóng hùa miên sân than rồi linh thơ vị ạch lẹ. Hai phịch điên tức có chào tơ khổ tí của mùi. Bộ vị khổ này khơi rùi rôm, tiền lại đoàn bóng hùa đôi chân nó. Có xua chàng đi thả, cam ni chi cam rộ bọc nẹ ná. Vì khổ này nô bồ thả, cam ni chi cam rộ bọc nhóm. Vụ vì khổ này nà miên sạch đầy prạch nạp tết. Vụ vì khổ này nô bồ tô tế điên, bọn tốc bọn áp thả. Vì khổ này mình xóm ba nâng can dược. Đón bọn hùa miên dần than rồi linh đa kê thơ bị ách lẹ xót. Phật ông trác suốt thả, mình nêu vị khổ tương lai. Lưu tha vị khổ này can dọc đoàn bóng hùa miên sân than ở rô linh. Đã kê thơ vị ách lẹ Phật mẹn rứ. Vụ vị khổ chlai thả, bó Phật bệnh đoàn miên bệnh phía Phật mẹn. Phật bột chế mạch chá đoàn miên bệnh phía, tức
trung tệ điều thả. Mình nhìn bị khổ tàng lại, bị khổ này mình xong ba nâng căn dốc đoàn bóng hùa miền sân thàn rô linh đại kê thơ bị ách lẹ tê. Mình nhìn bị khổ tàng lại, ông bơ ni, mình mê nôm ôi chết là đọt bụi chôn đài mình toàn chết là tê. Mình nhìn bị khổ tàng lại, bụi bị khổ này cho xong đài lăng nơi sức khá bọt ni, giang ni thả. Áp bát ba chết tự dạ, mình miên đo bị khổ này, bố đoàn bóng hùa miên sẵn thàn rô lính, đài kê thơ bị ách lẹ. Mùi rồi hốc sập mùi, đài hào tha đoàn bóng hùa miên sẵn thàn rô lính, đài kê thơ bị ách lẹ. Bạn đo đoàn bóng hùa đài kê thơ đòi ách lẹ cái đấy, chơ cái đấy, mà sao cái đấy, đầy sợt cái đấy. Vì khổ này cả trẻ ơ nơi xong phô đòi hỏi tới còn tài nhanh lực ổng bổl ai chỗ tư càng ạ vẹ dù vẹ chỉ tì bọn tụ bọng nơi tực môn. Trời ạ bạc ba chết tử dạ. Mùi rồi học sập bì, vì rẽ đai mình trời ạ bạc nông sẽ khạp bọt ni miền bầy giang. Cứ vì khổ này nhanh đoàn bọn hùa ai chỗ tư nông ổng cái chết luôn. Vô hai tài miền ạ biệt mùi. Vì khổ này chút mùi, vì khổ này chia khẳng đám và nhạt mùi. Lẹ sổ nạ vẽ sẽ khạp bọt tì pram, mùi rồi hốc sập bầy. Dạ mai nụ, bà bốt đô miên bà phía, bà ông cung nâu nị cổ thề rám. Tiếp cổng cả bà lập hoa, khổng đàn xạ cả. Kri nụ, bà niêng mà hà bà chia bà tệ cổ tầm mấy. Chôl tờ qua bà đô miên bà phía. Lúc chỗ tự đọt hời, có thoại bóng cung bệnh đo miên bệnh phía. Hào thật nợ nông tì cọng chôn, rùi có krap tù thả. Bỏ bớt bệnh đo miên bệnh phía, miên tục kriêm miên khlân ạ krọ. Tớ bệnh miên bệnh phía trong miên bệnh bột đề ca thả. Vụ vị khổ này chỗ phơ nợ ca chùm rạc đòi tức cho. Hào trông nhàng bệnh mô hà và chia bật tệ cô tầm mây, ôi dô tam. Ôi bọt tệ bắt tam, ôi ách hiến, ôi rị rị đòi thoa mỹ cật thả. Lùm đáp nụ, bệnh niên mô hà bà chia bà tệ cô tầm mấy, ca bệnh đo miên bà phía trung phân dùl, ôi khớnh, ôi can dục, ôi ách hiến, ôi rị rị đòi thoa mỹ cật thả. Rụi hai có thoại bằng cung bệnh đo miên bà phía, thơ bọt tệ sân chia chanh tử. Bố nị tiên ni, đom nà ni. Bệnh đo miên bệnh phía chìa mạch cha. Trong thơ thoa mi cật thà, hai trong hai bị khổ tàng lại, không bê nụ một hai trạc thà. Mà nêu bị khổ tàng lại, tạc thà cốt ạ nô nhát, nơi ca chùm rẽ đọt tức, đọt bụ bị khổ nấy. Mùi rồi hốc sập buồn, dạ mai nụ ảnh, miên bị khổ nấy mùi rụp cật thà, ca chùm rẽ đọt tức. Bệnh đo miên bệnh phía trong ạ nô nhát hai. Kết đôi chân hỏi có thuốc ca chùm rẻ đòi tức ở trường phê. Hai có thuốc ở tức các đồng bào khăn ông ti chỉ tì bằng tổ bóng nơi tức một. Tớ bị khổ này nô, bạp sạch ở đây nô, đòi bị khổ này tiếng lại. Phụ bị khổ này nà, miên sạch ở đây bạp nạ tách. Phụ bị khổ này nô, có vô tố tết điên bằng tổ bóng áp thả. Bị khổ này bên xóm bao nâng thuốc ca chùm rẻ đòi tức ở trường phê cho. Bệnh ông trả sụt thả, mà nêu bị khổ tương lai. Lưu thả bị khổ này thua ca chùm rẽ đòi tức ở trường phê bệnh mẹn rứ. Bộ bị khổ krap tụt thả, bỏ bớt bệnh đo miên bệnh phía bệnh mẹn. Bệnh bột chìa mạch chá, đo miên bệnh phía trung tết điên thả. Mà nêu bị khổ tương lai, bị khổ này mình xóm ba đường thua ca chùm rẽ đòi tức ở trường phê tê. Mà nêu bị khổ tàng lại, ông bơ ni, mình mê nôm ôi chết là đọt bụi chôn đài mình toàn chết là tê. Mà nêu bị khổ tàng lại, bụi bị khổ này cho xong đài lăng nơi sẽ khả bọt ni chàng đi thả. Cả bị khổ này thua ca chùm rẹt đòi tức, trời thua ca chùm rẹt bàn trâm bi thân năng mà riêng đài chưa cầm nọt. Cả là ôi còn lo hùa, bi cầm nọt nụ tử, trời áp bạch ba chết tử dạ. Mùi rồi hốc tập bàm, đài hai thạc ca chùm rẽ đòi tức, xâm đai dô ca liên ạ vẹ dô vẹ xâm rạp bằng tổ bóng nơi tức mốt. Trong bịa thạc ca thơ cư ca liên, bịa thạc trơ thơ ca chùm rẽ bàn trâm phi thân năng mà riêng đài chìa cầm nón. Sạch ở đây thạc bị khổ này trơ liên bàn trâm phi thân năng mà riêng đài tiền phì.
Bịa tha cao ở con long khu bị cầm nọt nụ tử, sẽ cái đây tha cao bị khổ này trịch o nơi xâm phô. Hai thư ao con long cầm nọt nụ tử, đời hai tư xung bây tài phôn chống sọ, có trời áp bạc pha chết tử dạ. Mười rồi hốc sắp ra mùi, ca chung rẻ khu cầm nọt bị thăng đáy mà riêng đáy. Bị khổ này xâm qua tha khu mên, hai liếng trời áp bạc pha chết tử dạ. Ca chung rẻ khu cầm nọt bị thăng mà riêng đáy. Tại bị khổ này xong say, hai liếng trời áp bạc pha chết tử dạ. Ca chung rẻ khu cầm nọt bị thăng mà riêng đáy. Bị khổ này xâm qua tha mình toàn khu cầm nọt hai liếng trời áp bạc pha chết tử dạ. Ca chung rẻ mình toàn đo cầm nọt bị thăng mà riêng đáy. Bị khổ này xâm qua tha lơ tờ vinh trời áp bạc tục gọt. Ca chung rẻ mình toàn đo cầm nọt bị thăng mà riêng đáy. Bị khổ này miên dịch đầy song say trời áp bạc tục gọt. Ca chung rẻ mình toàn đo cầm nọt bị thăng mà riêng đáy. Bị khổ này xâm qua tha mình toàn đo cầm nọt mến mình trời áp bạc. Mười rồi hốc sắp rằm phì. Vì rẽ đại bản trở áp bát không thể khắp bọt ní, miền pram giang. Cứ bị khổ này liêng cầm nọt trâm bí thăng mà riêng đại mũi. Bị khổ này liêng thoi bí cầm nọt bí thăng mà riêng đại mũi. Bị khổ này liêng khu cầm nọt bru hạt ní áp biệt mũi. Bị khổ này chuột mũi. Bị khổ này chia khẳng đám và nhạt mũi. Lẽ sổ nào vẽ sẽ khắp bọt tí pram mũi. Mùi rồi hốc sơ pram bầy. Sạ mai nụ, bà bốt chìa mạch chạc đo miên bà phía, cung nơ vọt chìa tờ vọn. Rộ bọ ả nà thập bần đề cạ sẽ thấy, tiếp krong xa vật thầy. Sạ mai nụ anh, miên mô hà mát chmua, ả rào hòn tạ, buộc nông xâm nạng phụ bì khó. Trây chìa bà bốn, rộ bọ mô hà mát nụ, có buộc nông xâm nạng phụ bì khó nây đài. Kri nụ anh, bì khó nụ thư nơ phuật tạ kết chăn chồng hắn. Nông xâm nạng bị khổ này nụ. Cả bị khổ nụ cầm bông chăn. Bị khổ này nụ bòm ra đòi tự phong. Đòi phật phong. Hai nị dây đất nôm đòi bịa sạch sạch nào. Kri nụ bị khổ nụ bọn đánh bị khổ này nụ chanh đòi bịa thả. Mà niêng bộ ôn sầy. Niêng công thơ nơ ông phơ miên tập hiệp giang đi. Cả nị mình cua tê. Bị khổ này nụ chlòi thả. Bị đàm lộp thơ nơ ẩm phơ giang lý phóng, nâng nhóm, ai lâu ní, lộp mân ách đâm bay thơ nơ ẩm phơ miên bảo mạng con này tế, thát đôi chân học hỏi, có bọt xiên tức tơ lơ cơ bà bị khổ nổ. Hai vi nâng phật thèm tiền, bộ bị khổ này nà miên dạy cái đây bạch nát tên, bộ bị khổ này nô có bộ tô tẹt điên. Bọn tố bọng áp thả, bị khổ này mình xóm bà nông viên bị khổ xóa. Bởi ông trác xua thả, mình điên bị khổ tương lai. Lư thả bị khổ này viên bị khổ vật mềm rứ. Bộ bị khổ krap tù thả, bỏ vật bệ đo miên bệ phía vật mềm. Bệ vật chìa mạch chả, đo miên bệ phía trung tết điên thả. Mình điên bị khổ tương lai, bị khổ này mình xóm bà nông viên bị khổ tê. Mình điên bị khổ tương lai. Ông bơ ni, mình mềm nôm ở trẻ thả đọt phụ chôn đàn mình toàn trẻ thả tê. Mình niêl bị khổ tiền lại. Vụ bị khổ này cho sống đàn lạng nơi sĩ khắp bọt ni giang đi thả. Bị khổ này nam mùi, ca bị khổ công phung chăn tự bòm ra đòi tự cả đây. Đòi phật cả đây trở áp bát ba chết tự dạ. Mùi rồi học sập rạm buồn. Trong biệt thả bị khổ này nằm mùi, bạn ạp thịt bài không phá ra trực cắn tìm mùi rụi hời. Biệt thả bị khổ sẽ cái đây thả bỏ rõ đại bàn ổ bạc xăm và tì hời. Biệt thả cao cầm phung chăn sẽ cái đây thả cầm phung chăn phô chuôn tiền phạm giáng, phô chuôn nằm mùi. Đại hai thật tức, bạn đọt tức, cứ bộc hồn gọp bầy phật nằm mùi. Đại hai thật phật. Bạn đòi vật thổ xâm rạp bọ nà mùi. Bịa thạp bòm ra sẽ cái đây thạp bị khổ này thật nơi khổ nông hạt thạp bạc. Trở áp bạc và chất tử dạ. Mười rồi chất sập. Ô bạc xăm bắn. Bị khổ này xâm qua thạ ô bạc xăm bắn mến. Hai bòm ra đòi tức thật cả đấy. Đòi phật cả đấy trở áp bạc và chất tử dạ.
Upasamban, Piko nay miên tịch đầy song say, hai bom ra đòi tức phật đầy, đòi phật đầy trơ áp bát pa chật tịch dạ. Upasamban, Piko nay xong qua tha ạ nụ Upasamban vinh, hai bom ra đòi tức phật đầy, đòi phật đầy trơ áp bát pa chật tịch dạ. Piko nay lạc bong hạt tập bát hai bom ra trơ áp bát tụ còn. Cả Piko công phung tùm phía si khá tiện. Nhi dạ, vì khổ này bòm ra trơ áp bắt tụ còn. Vì khổ này bòm ra bỏ ra chia ạ nụ và xăm bán trơ áp bắt tụ còn. Ả nụ và xăm bán vì khổ này xong qua tha ô và xăm bán vinh trơ áp bắt tụ còn. Ả nụ và xăm bán vì khổ này biên dịch đây xong say trơ áp bắt tụ còn. Ả nụ và xăm bán vì khổ này xong qua tha ạ nụ và xăm bán mến trơ áp bắt tụ còn. Mùi rồi chất sập mùi, vì rẽ đai mình trở áp bát khăn ông tích hạ bọt ní, miên pram giang. Cứ bị khổ đây, bỏ kên và thổ miên tực kia đàm, đòi bị khổ đòi đáy khuôn ai mùi. Bị khổ đây, ai kê bỏ kên đòi bị khổ mùi. Bị khổ đây, bằng quốc ả nụ và xăm bàn mùi. Bị khổ đây, chuột mùi. Bị khổ đây, chia khẳng đàm, và nhạt mùi. Lẹ sổ nạ vẹ sẽ khả bọt ti bàm pì, mùi rồi chất tập pì. Sạ mai nụ, prapot chìa mạch chá, đò miên prap hìa, cung nơ vọt chìa tờ vọn, rộ bọ ả nà thạ bần đề cạn tè thấy, tiệp krong xà vật thầy. Kìa nụ ảnh, bụ bì khọ nôm khnìa, xôm, trơ, trọc nông rộ đờ trớ, hai đực nôm tờ càn krong, mà nụ tiên lai có đẩn đàm. Vụ vị khổ này không tì tiệp phía nô cổ, đòi phía thả bò bật lục mạch cha. Xôm lục mạch cha tương lai chôl ao chôm nay dương khla, đôi chân nô hai có lên tử. Tơ vụ vị khổ này tương lúc, tơ can lùm nở, hai prap sạch đầy nô, đòi vị khổ này tương lai. Vụ vị khổ này nà miên sạch đầy prathna tách, vụ vị khổ này tương lúc có bố tố, tết điên, bọn tố bọn áp thả. Vụ bí khổ này mình xóm bà nâng nôm khnê xôm sờ sọc. Vệ ơn trông trang sụt thả, mình nêl bí khổ tương lai. Lư tha vụ bí khổ này nôm khnê xôm sờ sọc vật mèn rứ. Vụ bí khổ krap tù thả, bò vật vệ đo miên vệ phía vật mèn. Vệ bột chìa mạch chá, có miên đất trông tệ điên thả, mình nêl bí khổ tương lai. Vụ bí khổ này mình xóm. Nâng nôm khnê xôm sờ sọc tê. Mình nêl bí khổ tương lai. Ôm bơ ni, mình men nôm ở trẻ thả đọt bụi chôn đai mình tuôn trẻ thả tê. Mình nêl bí khổ tương lai. Bụi bí khổ này cho xóm đai lăng nơ dị khả bọt ni dạng lì thả. Bí khổ này nà mùi. Xôm anh cái đây, ai kê xôm cái đấy. Cân anh cái đây, ai kê cân cái đấy. Bốc anh cái đây, ai kê bốc cái đấy. Chom ân anh cái đấy, ai kê chom ân cái đấy, nâu sâu sâu, hỏi bò rì phô, trời áp bát, pa chết tử dạ. Mùi rồi chết tập bầy, trong phía thả, vì khổ này nà mùi, bàn áp thị bài khăn ông và ra chức cán tì mùi rủi hỏi. Đại hai thả sâu sâu, bàn đó sâu xài xó, sâu xài cỏ hóm, sâu đồng nạp, sâu ngại, đại cuối kèn lọc bịa tha xôm anh cứ xôm đòi khuôn anh bịa tha ai kê xôm cứ ai nẹ đọt tây xôm bịa tha cần anh sẽ cái đây tha cần đòi đáy khuôn anh bịa tha ai kê cần cứ ai nẹ đọt tây cần bịa tha bọc anh cứ bọc đòi đáy khuôn anh bịa tha ai kê bọc cứ ai nẹ đọt tây bọc. Vì tha chồng ân anh, cứ chồng ân đòi đáy khuôn anh. Vì tha ai kê chồng ân, cứ ai nẹ đọt tây chồng ân. Vì khổ này tốt tuôn đòi kịch thả anh nâng chăn, trời áp bát tụ cọt. Trời áp bát pa chật tử dạ, cục cục về rẽ đài lếp chô tử. Mùi rồi chất sập buồn, về rẽ đài mần trời áp bát, không thể khả bọt ni, miền buồn giáng. Cứ bị khổ này xôm bố hạt miền áp biệt mùi. Bị khổ này xôm áp bạ răn là chiệt. Miền sẵn đạch là ngô chiệt đà mùi. Bị khổ này chuột mùi. Bị khổ này chia khẳng đàm và nhạt mùi.
Sôm anh chơi ạ nụ mô tẹ ni. Lẹ sọ nạo vẹ sịch hạ bọt ti pram bầy. Mùi rồi chất sập pram. Sạ mai nụ, prapot chìa mạch chá, đò miên prap hiệt. Cung nô vọt chết tà vọn, rộ bó ạ nà thập bần đề cạ sẽ thầy, tiếp krong sạ vật thầy. Kriya nụ ảnh, miên priya mạ nẹ, chia riêng à mạt, đã đạch đọ nghe chênh hời, có kết thả. Anh nâng xông nghe nụ vinh, kết đôi chân học hời, có ngụ cơ bà, hai tơ á sáy, nơi khnông xóm nạ phí khổ nấy. Rùi tơp đa tơ căn trọc cô sạ đạch. Miên phí khổ nấy mùi ọng. Cá bắn tố bóng ở ra chạm khổng phẳng. Hai tùm lẹ tơ kháng krau chinh chàng, có trời tơ lưu cơ bà priêm nụ. Tơ priêm nụ, bố tố tẹt điên bắn tố bóng áp thả. Vụ vị khổ này trọng ngào tiếng ni, mần mên chia sạ mặt này tê. Chia sạy phá mi, mần xóm nâng tùm lẹ thang cút mộc lưu cơ bà ăn cho. Hai priêm nụ. Có căn cục lương đai chỗ tự căn lùm nâu rộ bỏ phí khổ này đòi kết thả. Anh nâng đốt lùm nâu vụ phí khổ này tiếng lịch chênh. Miên ụ ba sọ mà nẹ, còn phung đai chênh phí lùm nâu rộ bỏ phí khổ này. Bạn khơi priêm nô, căn cục lương đai chỗ tự, căn lùm nâu rộ bỏ phí khổ này. Lúc bạn khơi hỏi, có bạn để chê phiện đi, nâng priêm nô thả. Mà nê nẹ đòi chồng rán. Nẹ căn cục phương đai chô tơ căn lùm nơ, rộ bọc vị khổ này pru hạt ở vấy. Priêm nô chlai thả, mà nê nẹ đòi chồng rán, vụ vị khổ này trọng ngào tiếng ni. Chia sấy phá mìa, tùm lẹ phang cút mộc lược cơ bạc nhóm. Nhóm nâng đốt lùm nơ, vụ vị khổ này tiếng ni. Vụ bà sọ nô chlai thả, mà nê nẹ đòi chồng rán, nẹ anh chô tơ cho. Hạt ni chìa mông cô lọ tê. Nẹ nâng ban mùi bọn cả hạp bà nạ phóng, nâng ban nghe nụ phóng. Cả nụ priêm nụ có cọ liêng cả ba ruôi tờ can ri tờ cô, có ban mùi bọn cả hạp bà nạ phóng, nâng nghe nụ phóng. Cả riêng nụ, ụ ba sọ nụ chôn tờ can lùm nơ rộ bọc vị khổ này tiếng lái. Hai prap tạc đầy nụ đọt phụ vị khổ này ruôi có phô hàm pram. Phụ vị khổ này nà miên tạc đầy prat nạp tạch. Phụ vị khổ này nụ có bố tố tệ điên. Bọn tố bọn áp thả. Phụ vị khổ này mình xóm nâng cháu. Ôi chà rạng tờ kháng krau chinh chàng xó. Vệ ông trác xuất thả. Mà nêl vị khổ tàng lại. Lư tha phụ vị khổ này cháu ôi chà rạng tờ kháng krau chinh chàng phật mèn rứ. Phụ vị khổ krap tù thả. Bò phật vệ đo miên vệp hiệp phật mèn. Vệ bốt chìa mạch chá. Đó miền chỗ, trông tết điều thả. Mà nêu bị khổ tàng lại, vụ bị khổ này mình xóm nâng cháu ôi chà rạng tờ kháng krau chinh chàng tế. Mà nêu bị khổ tàng lại, ca ni mình mê nôm ao chết thả. Đó vụ chuôn đài mình toàn chết thả tế. Mà nêu bị khổ tàng lại, vụ bị khổ này chỗ xóm đài lãng nơi sĩ khả bọt ni dàng đi thả. Bị khổ này nà mùi cháu anh cả đây. Aoi kê chào cả đây, nâu ôi chà rạ cả đây, phát xa vẹ cả đây, xóm ràm cả đây, ca a hà cả đây, tơ krai chinh chàng cả đây, khang krau rộ bòn cả đây, trơ áp bát, pha chật tự dạ. Mùi rồi chất sập ra mùi, trong phía tha bị khổ này nà mùi, ban áp thị bài khnông phá ra chật càn tì mùi rụi hời. Đài hào tha ôi chà rạ, ban đòn lìa mùa. Đài hào tha phát xa vẹ, bạn đòl tực một. Đài hào tha xòm ràm, bạn đòl cầm tích cầm tì. Đài hào tha ca à hà, cứ xòm nol tiền lại cái đấy. Chờ ơn tiền lại cái đấy, tức đó sẽ xòl cái đấy. Đài hào tha chuyên chàng, bạn đòl chuyên chàng bài giảng, cứ chuyên chàng ếch, chuyên chàng thmo, chuyên chàng chờ. Đài hào tha rộ bóng, bạn đòl rộ bóng bài giảng. Cứ rộ bọn ếch, rộ bọn thmó, rộ bọn chờ. Bịa tha kháng krau chinh chàng, cứ kháng nia chinh chàng. Bịa tha kháng krau rộ bọn, cứ kháng nia rộ bọn. Bịa tha chào anh, sạch cái đây tha bị khổ này chào đòi khuôn anh. Trơ áp bạc ba chất tờ dạ. Bịa tha oi kì chào, sạch cái đây tha bị khổ này bằng quap oi nẹ đọt tê chào. Trơ áp bạc tụ cọt.
ភិក្ខុនៃប្រើតែម្ដងអ្នកទទួលបង្គាប់ចោលសូម្បីច្រើនដងត្រូវអាបត្តិបាជិតតយៈ 177 វិរៈដែលមិនត្រូវអាបត្តិក្នុងសិក្ខាបទនេះមានបួនយ៉ាងគឺភិក្ខុនៃពិនិត្យមើលទីដ៏សមគួរហើយទើបចោលមួយភិក្ខុនៃចោលក្នុងទីដែលគេមិនប្រើប្រាស់មួយភិក្ខុនៃឆ្កួតមួយ ភិក្ខុនៃជាខាងដើមបញ្ញត្តិមួយលក្ខណៈវៈសិក្ខាបទទី9មួយរយចិតសិបប្រាំបីសម័យនោះព្រះពុទ្ធជាម្ចាស់ដ៏មានព្រះភិយគង់នៅវត្តជេតវនរបស់អនាថបណ្ឌិកសេដ្ឋីទៀបក្រុងសាវត្ថីសម័យនោះឯងមានស្រែស្រូវដំណើររបស់ព្រាហ្មណ៍នៅជិតលំនៅរបស់ភិក្ខុនីពួកភិក្ខុនីចោលអុចរៈខ្លះ បាសវៈខ្លះសំរាមខ្លះរបស់ជាសំណល់ខ្លះទៅក្នុងស្រែឯព្រាមនោះក៏ពោលទោសតែដៀលបន្តោសបង្អាប់ថាពួកភិក្ខុនីមិនសមនឹងប្រទូសស្រែស្រូវដំណើររបស់ជើងសោះពួកភិក្ខុនីឬព្រាមនោះពោលទោសតែដៀលបន្តោសបង្អាប់ដូច្នោះហើយពួកភិក្ខុនីណាមានសេចក្តីប្រាថ្នាតិចពួកភិក្ខុនីទាំងនោះក៏ពោលទោសតែដៀលបន្តោសបង្អាប់ថា ពួកភិក្ខុនីមិនសមនឹងចោលអុចរៈខ្លះបាសវៈខ្លះសំរាមខ្លះរបស់ជាសំណល់ខ្លះក្នុងទីមានវត្ថុមានពណ៌ខៀវសោះព្រះអង្គត្រាស់សួរថាមនាលភិក្ខុទាំងឡាយឮថាពួកភិក្ខុនីចោលអុចរៈខ្លះបាសវៈខ្លះសំរាមខ្លះរបស់ជាសំណល់ខ្លះក្នុងទីមានវត្ថុមានពណ៌ខៀវពិតមែនឬ ពួកភិក្ខុក្រាបទូលថាបបិទ្ធព្រះដ៏មានព្រះភិយពិតមែនព្រះពុទ្ធជាម្ចាស់ដ៏មានព្រះភិយទ្រង់តែដៀលថាមនាលភិក្ខុទាំងឡាយពួកភិក្ខុនីមិនសមនឹងចោលអុចរៈខ្លះបាសវៈខ្លះសំរាមខ្លះវត្ថុជាសំណល់ខ្លះក្នុងទីមានវត្ថុមានពណ៌ខៀវទេមនាលភិក្ខុទាំងឡាយ ការនេះមិនមែននាំឲ្យជ្រះថ្លាដល់ពួកជនដែលមិនទាន់ជ្រះថ្លាទេមនាលភិក្ខុទាំងឡាយពួកភិក្ខុនីចូលសំដែងឡើងនៅសិក្ខាបទនេះយ៉ាងនេះថាភិក្ខុនីណាមួយចោលឯងឬឲ្យគេចោលនៅអុចរៈក្តីបាសវៈក្តីសំរាមក្តីរបស់ជាសំណល់ក្តីក្នុងទីមានវត្ថុមានពណ៌ខៀវត្រូវអាបត្តិបាជិតតយៈ 179ត្រង់ពាក្យថាភិក្ខុនីណាមួយបានអធិប្បាយក្នុងបរាជិកានទី1រួចហើយដែលហៅថាអុចរៈបានដល់គូតដែលហៅថាបសវៈបានដល់ទឹកមូតដែលហៅថាសំរាមបានដល់កំទេចកំទីដែលហៅថារបស់សំណល់បានដល់ការអាមិសឬពួកឆ្អឹងឬទឹកដែលសេសសល់ ដែលហៅថាវត្ថុមានពណ៌ខៀវគឺវត្ថុណាជាពពន់ណាជាតិឬអបរណ្ណជាតិជាដំណាំជាគ្រឿងឧបភោគនិងបរិភោគរបស់មនុស្សទាំងឡាយពាក្យថាចោលឯងសេចក្តីថាភិក្ខុនីចោលដោយខ្លួនឯងត្រូវអាបត្តិបាជិតតយៈពាក្យថាឲ្យគេចោលសេចក្តីថាភិក្ខុនីបង្គាប់អ្នកដទៃឲ្យចោលត្រូវអាបត្តិទុគត ភិក្ខុនីបង្គាប់តែម្ដងអ្នកទទួលបង្គាប់ចោលសំបីច្រើនដងត្រូវអាបត្តិបាជិតតយៈ 180ដំណាំភិក្ខុនីសម្គាល់ថាដំណាមមែនហើយចោលឯងក្តីឲ្យគេចោលក្តីត្រូវអាបត្តិបាជិតតយៈដំណាំតែភិក្ខុនីមានសេចក្តីសង្ស័យហើយចោលឯងក្តីឲ្យគេចោលក្តីត្រូវអាបត្តិបាជិតតយៈ ដំណាំភិក្ខុនីសម្គាល់ថាមិនមែនដំណាំវិញហើយចោលឯងក្តីឲ្យគេចោលក្តីត្រូវអាបត្តិបាជិតតយៈមិនមែនដំណាំភិក្ខុនីសម្គាល់ថាដំណាំទៅវិញត្រូវអាបត្តិទុគត មួយរយ81វិរៈដែលមិនត្រូវអាបត្តិក្នុងសិក្ខាបទនេះមាន 5 យ៉ាងគឺភិក្ខុនីរមិលមើលទីសំគួរហើយទើបចោលមួយភិក្ខុនីចោលលើភ្លឺស្រែឬចំការមួយភិក្ខុនីសួរពួកម្ចាស់ដោយសពគ្រប់ហើយ
Prap đòi sụt bùa tớp chào mùi, vì khổ này chuột mùi, vì khổ này chia khẳng đam và nhạt mùi. Nẹ sổ nạ viện sẽ khạp bọt tị đọp, mùi rồi bát sập bì. Dạ mai nô, Prapot chìa mạch chá đòi miên Prap hìa, cùng nơ vọt về lũ vọn, chia cạ lòn tẹ cạ nị viên bạc thàn tiếp krong rì chạc cử, kriên nụ ánh. Nông krong rì chạc cử, miên mà hào sọp lơ kòm bùl phnom, vì khổ này tiền lai miên phụ bà mùi, ban tờ mơ mà hào sọp đại kê lên lơ kòm bùl phnom. Mà nụ tiền lai có bùl tô tẹ điêl bọn tô bằng áp thà. Phụ vì khổ này mình xóm nâng tờ mơ rô bàm cả đấy, chòm riêng cả đấy, bọc cùng cả đấy. Đôi chìa phụ srei kro khoa bò rì phô kà mạ côn xo. Phụ vì khổ này ban lưu mà nụ tiền lai, nụ bồ tô tế điêl bọn tô bằng áp đôi chân nô hỏi. Phụ vì khổ này nà miên dịch ở đây bật nà tích. Phụ vì khổ này nụ có bồ tô tế điêl bọn tô bằng áp thả. Vì khổ này tiền lai miên phụ bàm mùi, mình xóm nâng tờ mơ rô bàm cả đây, chòm riêng cả đấy, bọc cùng cả đấy xo. Phải ông tra suốt thả, mà nêl bị khổ tiền lại, lưu tha bị khổ này tiền lại, miên phụ bà mùi, tờ mơ rộ bàm khla, chòm riêng khla, bỏ cung khla, vật mèn rứ. Phụ bị khổ krap tù thả, bỏ vật bà đò miên bà phía, vật mèn. Bà bột chìa mạch chá, đò miên bà phía, trông tết điệt thả. Mà nêl bị khổ tiền lại, bị khổ này tiền lại, miên phụ bà mùi, mình xóm nâng tờ mơ rộ bàm cả đấy, chòm riêng cả đấy, bỏ cung cả đấy tế. Mà nêl bị khổ tương lai. Cả ní mình mẹ nòm ôi chết thả đò phụ chôn đài mình toàn chết thả tế. Mà nêl bị khổ tương lai. Phụ bị khổ này chô xong đài lăng nơ sẽ khả bọt ní dàng ní thả. Bị khổ này nà mùi tơ đầm bay mơ rộ bàm cả đây, chòm riêng cả đây, bỏ cùng cả đây, trơ áp bát ba chết tử dạ. Mùi rồi ba sập bầy, trong việc thả bị khổ này nà mùi, bàn át thịt bài nông bà ra chất căn tì mùi rủi hỡi. Đại hào thà rộp băm, bàn đòl ca ruộm ai nà nị mùi. Đại hào thà chùm riêng, bàn đòl chùm riêng ai nà nị mùi. Đại hào thà bà cung, bàn đòl bà cung ai nà nị mùi. Vì khổ này tờ đầm bay mơ, trơ áp bát tục cột. Vì khổ này chô mơ cả đấy, đập cả đấy khổ nông tì nà, trơ áp bát ba chết tử dạ khổ nông tì nụ. Vì khổ này lẹ ô bà chà rạ xâm rạp mơ, hai mơ khuyên cả đấy. Đập lưu cả đây rươi rươi trơ áp bát ba chết tử dạ. Vì khổ này tơ đầm bay mơ nơ lọc bay mùi muối trơ áp bát tục cột. Vì khổ này chô mơ cả đây chô sạch đập cả đây khổ nông tì ná trơ áp bát ba chết tử dạ khổ nông tì nụ. Vì khổ này lạc bong ô bà chà rạ xâm rạp mơ hai mơ khuyên cả đây đập lưu cả đây rươi rươi trơ áp bát ba chết tử dạ. Mùi rồi phát sập buồn, vì rẽ đai mình trở áp bát khổ nông tích hạp bọt ní, miền phạm phí giáng. Cứ vì khổ này chô mơ rư sạch đạp khổ nông à ra mùi. Chuôn tiền lai một can tì còn lại đai vì khổ này chô nơ rư ổng côi rư sân hai rõm cả đây, chi riêng cả đây, bỏ cùng cả đây, mùi. Vì khổ này còn phung đa tờ chuộp, tam phlâu hai khuyên cả đây, sạch đạp cả đây. Các bà bị khổ này miễn cách đa tờ hỏi khởi cả đấy, lư cả đầy muối. Bị khổ này miễn sạch cả đầy on tạ rai muối. Bị khổ này chuột muối. Bị khổ này chia khẳng đám và nhạt muối. Lẹ sổ nạ vẹn ti muối chọp. On thẻ ca rạ vẹn sẽ khạp bọt ti muối. Mùi rồi phát sập rạm. Dạ mai nô. Prapot chìa mạch chá đòi miên Prap hìa, cung nơ vọt chê tờ vọn ở rộ bọ ả nà thập bần đề cạng sẽ thấy tiếp krong xa vật thầy. Kriên nụ ảnh, miên bò rò chê nhiên ở rộ bọ bì khổ này chê côn sơ, phọt tìa ca bệ lan ní bì khổ này, chanh bì sọc, krau tờ can krong xa vật thầy, đòi miên cách nị mùi. Ca nô, bì khổ này nô, thật nơ khla, nị dây khla, tai mà nẹ nâng mà nẹ. Mùi ơn lơ đòi bộ rõ nô, nông dục ngô ngực, ất miên bọt tìm lời. Bộ vị khổ này nà mùi, miên dịch ở đây bọt nạ tích. Bộ vị khổ này tiền nô, có bộ tố tệ điên bọn tốc bọn ạp thả. Vị khổ này mình xóm nâng thật nơ khla, nị dây khla, tè mà nẹ, nâng mà nẹ.
Muối ăn lơ đòi bộ rõ, không giúp ngô ngực, ất miên bỏ tìm xa. Bệ ông trang sụt thả, mà nếu bị khổ tương lai, lưu tha bị khổ này thật nơi khla, nị dây khla, tay mà nẹ nâng mà nẹ, muối ăn lơ đòi bộ rõ, không giúp ngô ngực, ất miên bỏ tìm bất mẹn rứ. Bộ bị khổ krap tụt thả, bỏ bất bệ đò miên bệ phía bất mẹn. Bệ bốt chế mạch chá, đò miên bệ phía trung tết điều thả. Mình yêu bị khổ tiền lại, bị khổ này mình xong nâng thật nơi khla, nị dây khla, tay mình nẹ nâng mình nẹ. Môi ăn lơ đòi bộ rõ, không giúp ngô ngực, ất miên bỏ tìm tê. Mình yêu bị khổ tiền lại, ca ni, mình men nòm ỏi. Chỉ đặt là đòi bộ chôn đài mình toàn chỉ đặt là tê. Mình yêu bị khổ tiền lại, bộ bị khổ này cho xong đài lăng nơi sẽ khá bọt ni, dạng lì thả. Vì khổ này nà muối thật nở cả đây, nị dì cả đây, tè mà nẹ nâng mà nẹ. Muối ăn lơ đòi bỏ rõ, không giúp ngô ngực, ất miên bỏ tím. Trời áp bát pa chết tử dạ. Mùi rồi, phán sập ra muối. Trong việc tha vì khổ này nà muối, bàn ạ thị bài không bà ra chữ cắn tì muối rủi hời. Việc tha không giúp ngô ngực, tích cả đây tha không về lìa, đại bệ ạ tích lệ chốc tử hời. Việc tha ất miên bỏ tím. Sạch cái đầy tha mần miên phụn lứ. Đại hai tha bộ rõ, bạn đòn mần lục rõ chỉ nẹ đơn sạch cái đầy. Ai đâm bây thật nợ phong, nị dây phong, mần mền giá, mần mền bát, mần mền tệ rời chàn. Bịa tha mùi ơn lứ, cứ khăn ông si chìa mùi khăn nìa. Bịa tha tay mần nẹ, nâng mần nẹ. Cứ miên tay bộ rõ mùi, nâng bị khổ nầy mùi. Vịa tha thật nơ, sẽ cái đây tha, vì khổ này thật nơ không hát thật bạc, nây bộ rõ. Trời ạ bạc, pha chết tử dạ. Vịa tha nị dây, sẽ cái đây tha, vì khổ này thật nơ không hát thật bạc, nây bộ rõ, hỏi cho chà. Trời ạ bạc, pha chết tử dạ. Vì khổ này lạc bọn hát thật bạc, hỏi thật nơ cái đây, nị dây cái đây, trời ạ bạc, tục cọp. Vì khổ này thật nợ cái đấy, nị dì cái đấy, mùi ơn lơ đòi dạ cái đấy, bạc cái đấy, bàn đẻ cả cái đấy, sạch tệ rời chán, đòi miên riêng cài, đôi mà đủ cái đấy, trơ ạ bạc tục cọt. Mùi rồi, phát sơ bạm bì, vì rẽ đai mần trơ ạ bạc, không sẽ khạp bọt ní, miên bạm giang. Cứ miên vì khổ này nà mùi, đơn sẽ cái đấy nơi chia cùng rục bì mùi. Vì khổ này prathna nơ ti mình ngạc hai thật nơ cơ đây, nị dây cơ đây mùi. Vì khổ này miên chất bằng chun tơ can à rõm đọt tê, hai thật nơ cơ đây, nị dây cơ đây mùi. Vì khổ này chuột mùi, vì khổ này chia khẳng đam và nhạt mùi. On thẻ ca rào vẹ sẽ khạp bọt ti bì. Mùi rồi phát sắp rạm bầy. Sạ mai nụ, bà bốt chìa mạch chá đo miên bà phía, cùng nơ vọt chìa tập quân. Robot Anna thập bần đề cả xe thầy tiếp cổng xa và thầy. Kìa nụ ảnh, miên bộ rõ chi nhiệt, robot bị khổ này, chia sơ robot phát tiêu cá về là ní bị khổ này. Bạn chanh bị sọc rau tư cổng xa và thầy đòi cách nị mùi. Cả nụ bị khổ này nụ cực thả, ca thật nơ cái đây, nị dây cái đây. Tay mà nẹ nâng mà nẹ, mùi ơn lơ đòi bộ rõ, không giúp ngô ngực, ất miên bộ tím. Bạn đo miên bà phía trung hàm hỏi kết đôi chân học hỏi, có thất nợ khla, nị dây khla, tay mà nẹ nâng mà nẹ, mùi ơn lưu đòi bộ rõ nụ ánh. Khnông ti ọ ca đo cầm bằng. Bộ bì khổ này nà miên tới cái đây bà thân tích, bộ bì khổ này tiếng nụ. Có bộ tô tết điên bần tốt bằng áp thả, bì khổ này mần xóm nâng thất nợ khla. Nị dây khla, tay mà nẹ nâng mà nẹ, mùi ơn lơ đòi bộ rõ. Khnông ti ọ ca đo cầm bằng xót, bệ ông trang sụt thả. Mình yêu bị khổ tiền lại, lưu tha bị khổ này thật nợ khla, nị dây khla, tay mà nẹ nâng mà nẹ. Mùi ơn lơ đòi bộ rõ, khnông ti ọ ca đo cầm bằng bớt mẹn rứ. Bộ bị khổ krap tù thả, bò bớt bệ đo miên bệ phía bớt mẹn. Bà bốt chìa mạch chá, đo miên bà phía trung tết điều thả. Mình yêu bị khổ tương lai, bị khổ này mình xóm nâng thất nơi khla, nị dây khla, tay mà nẹ nâng mà nẹ. Mùi ơn lơ đòi bộ rõ, không ti còn bằng tê.
mình yêu bị khổ tiếng lại, cả ní mình men nôm ôi chết là đọc bụi chôn đài mình toàn chết là tê. Mình yêu bị khổ tiếng lại, bụi bị khổ này cho xâm đài là nơi dịch hạ bọt ní dạng nít thả. Bị khổ này nằm môi thật nơi cái đây, nị dì cái đây, tè mà nẹ nâng mà nẹ, môi ơn lơ đòi bộ rò. Không tì đò cầm băng, trơ áp bát và chết tự dạ. Môi rồi phải sắp phạm buồn, trong việc thả vì khổ này nà muối, bạn ạ thịt bài không phá ra chức căn tì muối rủi hơi. Đã hào thả tì cầm băng, bạn đò tì ở các đại kế bật băng đòi vật thổ nà muối. Cứ đòi chinh chàng cái đấy, đòi dân tiết thuyền cái đấy, đòi phành cái đấy. Đòi viên nôn cái đấy, đòi đam chữ cái đấy, đòi xò xò cái đấy, đòi lưu vên bần tục cái đấy. Đại hai thạp bộ rõ, bạn đòi một nụ bộ đại đơn cái đây dù cá, đậm bay thất nơ, đậm bay nị dây, mình men prét, mình men tệ rời chàn. Vịa tham mùi ơn lơ, cứ không nông ti chiều mùi khỉa, vịa tham tay mà nẹ, nâng mà nẹ. Tại cái đây tha miên tay bộ rõ mùi, nâng vị khổ này mùi. Vịa tham thất nơ cái đấy, tại cái đây tha vị khổ này thất nơ không nông hạt tạp bạc này bộ rõ, trơ áp bát ba chết tạy dạ. Vịa tha nị dây cái đấy, sẽ cái đấy vì khổ này thật nơi không hạt tạ bác này bộ rõ hơi nị dây. Trời áp bát pha chết tạ dạ. Vì khổ này lạc bóng hạt tạ bác hơi thật nơi không nơi cái đấy, nị dây cái đấy trời áp bát tụ cọt. Vì khổ này thật nơi rư nị dây mùi ơn lơ đòi dạ cái đấy, prát cái đấy, bàn đẹp cả cái đấy. Tệ rè chan miền riêng cai đôi mà nụ cái đấy trời áp bát tụ cọt. Môi rồi cài sập, vì rẽ đầy mình trở áp bát khổng sĩ khắp bọt ní, miền pram giang. Cứ miền bị khổ này nà muối, đơn sĩ kết đầy chỗ ba, nơi chìa cùng rộp vì muối. Bị khổ này prát nà nơi ti mình ngạc hai thật nơi kết đầy, nị dây kết đầy, muối. Bị khổ này miền chật bần chun tờ can à rộm đọt tí, hai thật nơi kết đầy, nị dây kết đầy muối. Bị khổ này chuột muối. Vì khổ này chia kháng đám và nhạt mùi. Ân thẻ ca rạ vẹ sẽ khạp bọt tí bầy, mùi rồi cao sập mùi. Sạ mai nô, prapot chê mạch chá, đo miên prap hìa, cung nơ vọt chê tà vọn, ở rộ bọ ạ nà thập bần đề cạ sẽ thầy, tiếp krong xa vật thầy. Kriê nô ai, miên bộ rõ chê nhiệt rộ bọ vì khổ này, chê sơ rộ bọ phọt tìa ca bê la ni vì khổ này. Chánh bí sọc krau tơ krong xa vật thầy đòi cách nị mùi. Ca nô, bí khổ này nô kịch thả, ca thật nơ cơ đây, nị dây cơ đây, tè mà nẹ nâng mà nẹ. Mùi ơn lơ đòi bỏ rõ khnông ti ở các đò cầm bắng. Bẹt đò miên bạp hiệ trung hàm hòi, kịch đôi chân hòi có thật nơ khla, nị dây khla tè mà nẹ nâng mà nẹ. Mùi ơn lơ đòi bỏ rõ nô anh khnông ti viên. Phụ vị khổ này nà miên sẽ cả đây prát nạp tách, phụ vị khổ này tiền nụ có bố tố tết điên bằng tốc bằng áp thả. Vị khổ này mình xóm nâng thất nâng khla, nị dây khla, tè mà nẹ, nâng mà nẹ. Mùi ơn lơ đòi bộ rõ khổ nông tì vì sao? Bệ ơn trác suốt thả, mà nêl vị khổ tiền lại. Lư thả vị khổ này thất nâng khla, nị dây khla, tè mà nẹ, nâng mà nẹ. Mùi ơn lơ đòi bộ rõ khổ nông tì vì bất mèn rứ. Bộ bí khổ krap tù thả bò bớt bẹt đò miên bẹp hìa bớt mẹn. Bẹp bột chìa mạch chá đò miên bẹp hìa trung tết điệt thả. Mình nêl bí khổ tàng lại, bí khổ này mình xóm nâng thất nơi khla, nị dây khla. Tè mà nẹ nâng mà nẹ, mùi ơn lơ đòi bỏ rõ nông tì viên tì. Mình nêl bí khổ tàng lại, ca ní mình mên nôm oi chết thla đòi bụi chun đàn mần toàn chết thla tì. Mình yêu bí khổ tiếng lại, bộ bí khổ này cho xong đài lăng nơi sĩ khắp bọt ní dạng lì thả. Bí khổ này nà muối thật nơi cơ đây, nị dây cơ đây, tè mà nẹ nâng mà nẹ. Muối ơn lơ đòi bỏ rõ khổ nông tì viên, trơ áp bát và chết tử dạ. Muối rồi cao sập bì, trong việc thả bí khổ này nà muối, bàn ạ thị bài khổ nông bà ra chức căn tì muối rụi hời. Đã hai thả tì viên, bạn đòi tì đà kê mình bật băng. Cứ tì đà kê mình bật băng đòi vật thổ nà muối. Cứ chân chàng cái đấy, xoắn tét thuyền cái đấy, phành cái đấy, vang nồn cái đấy, đam chờ cái đấy, xò xò cái đấy, lô vên bần tục cái đấy. Đã hai thả bộ rõ,
ban đòn mà nộp pro đại đằng tới đây yoga thật nợ bán nị dị bán mình men dạ mình men pride mình men tệ để chán bịa tham mùi ẩn lơ cứ khnông ti chiều mùi khnía bịa thật tai mà nẹ nâng mà nẹ cứ miên tai bộ rọ mùi nâng bị khổ này mùi bịa thật thật nợ đây sạch cái đây tha bị khổ này thật nợ khnông hạt thật bạc này bộ rọ trâu pa chật dạ bịa thật nị dị cái đây sạch cái đây tha bị khổ này thật nợ khnông hạt thật bạc này bộ rọ hai nị dị trâu a bát pa chật dạ vì khổ nơi lạc bằng hạt thả ba hơi thật nợ cái đấy nị dây cái đấy trời áp bát tục gọt vì khổ nơi thật nợ rư nị dây mùi ơn lơ đòi dạ cái đấy bạc cái đấy bàn đẹp cả cái đấy sạch tệ để chán miền riêng cài đôi chiều mà nụ cái đấy trời áp bát tục gọt mùi rồi cái sập bầy vì rẽ đây mình trời áp bát không thể khắp bọt ni miền phạm giảng cứ miên bị khổ này nà muối đấng dịch ở đây chỗ ba nơi chia cùng rộp bì muối bị khổ này prát nà nơi ti mình ngạt hai thật nơi cái đây nị dây cái đây muối bị khổ này miên chất bằng chun tơ khổng à rộm đọt tê hai thật nơi cái đây nị dây cái đây muối bị khổ này chuột muối bị khổ này chia kháng đam và nhạt muối ăn thẻ ca rào vẹ dịch khá bọt ti buồn 194 sạ mai nụ bệnh bụt chìa mạch cha đò miên bệnh phía cung nơ vọt chê tờ vọn ở rộ bọ ả nà thập bần đề cạ sẻ thầy tiếp cọng xa vật thầy kìa nụ ảnh thọ lần nâng tiếp bí khổ này chô nơ khla nị dây khla sập chết trò chìa khla tay mà nẹ nâng mà nẹ mùi ơn lơ đòi bộ rõ khnông trọ rô hột khla khnông trọ tờ kiên cọ khla nông ti bà chùm phâu miên trùng buôn miên trùng bầy khla bọn đánh bì khổ này chưa cu con chênh tờ khla vụ bì khổ này nà miên tích ở đây bà thân hát tích vụ bì khổ này tiàng nụ có bố tố tế điêl bọn tố bọn áp thả thô là nông ti chìa mà chá mân xóm nâng chô nơ khla nị dây khla sập chết trò chìa khla tè mà nẹ nâng mà nẹ mùi ơn lơ đòi bộ rõ khnông trọ rô hột khla khnông trọ tòa khla khnông ti bà chùm phâu miên trung buôn rư trung bầy khla bọn đánh bì khổ này chìa cu con chênh tờ khla xo bệ ong tra suốt thả mà niêl bì khổ tàng lại lư tha thò là non tia bì khổ này chô nơ khla nị dây khla sập chết trò chìa khla tè mà nẹ nâng mà nẹ mùi ơn lơ đòi bộ rõ khnông trọ rô hột khla khnông trọ tòa khla khnông ti bà chùm phâu miên trung buôn rư trung bầy khla bọn đánh bì khổ này chưa cu con chênh khla bật mèn rứ vụ bì khổ krap tù thả bò bật bạc đò miên bạc phía bật mèn bạc bột chìa mạch chá đò miên bạc phía trung tết điên thả mân niêl bì khổ tàng lại thò là non tia bì khổ này mân xóm nâng chô nơ khla nị dây khla sập chết trò chìa khla tè mà nẹ nâng mà nẹ mùi ơn lơ đòi bộ rõ khnông trọ rô hột khla khnông trọ tòa khla khnông ti bà chùm phâu miên trung buồn rư trung bầy khla bọn đánh bì khổ này chìa cu con khla mân niêl bì khổ tàng lại ca ni mân men nòm oi chết thla đọt bụi chun đài mân toàn chết thla tế mân niêl bì khổ tàng lại bụi bì khổ này chô xong đài lăng nơi dịch khả bọt ni giang ni thả bị khổ này nà mùi chô nơ cả đây, nị dì cả đây, sập chết trò chìa cả đây. Tè mà nẹ, nâng mà nẹ, mùi ơn lơ đòi bộ rõ, khnông trọ rô hột cả đây, khnông trọ tòa cả đây, khnông ti bà chùm phâu miên trung buồn rư trung bầy cả đây. Bọn đánh bị khổ này chìa cu con chênh cả đây, trơ áp bạc và chết tờ dạ. Mùi rồi cao sập pram, trong việc tha bị khổ này nằm mùi, ban át thịt bài khổng bà ra chờ can tìm mùi rùi hỏi. Đại hào tha trọ rô hốt, ban đọt phâu đại ruột trên chỗ bàn, thân đại hào tha trọ tuôn, ban đọt ti đại chuôn tương lai chỗ tờ tam phâu ná, trên tờ tam phâu nô vinh tờ bàn. Đại hào tha ti bà chung phâu, miên trung buôn rư trung bấy, ban đọt nam rư bè liền. Đại hào tha bò rõ, ban đòn mà nụ bro, đại đơn sẽ kể đây chụp ba, ai chô nợ bán,
nị dây bán, mần mền dẹ, mần mền prét, mần mền sát tệ rè chàn. Bịa tham mùi ơn lơ, cư khnông ti chư mùi khnía, bịa tham mà nẹ, nâng mà nẹ, cư miên tài bộ rọc mùi, bị khổ nây mùi. Bịa tha chô nơ cả đây, sẽ cả đây tha bị khổ nây chô nơ khnông hạt tạ bạc nây bộ rọc, trơ ạ bát ba chật tạ dẹ. Bịa tha nị dây cả đây, sẽ cả đây tha bị khổ nây chô khnông hạt tạ bạc nây bộ rọc hai nị dây, trơ ạ bát ba chật tạ dẹ. Bịa thạc sập chết trò chịa cả đây, sẽ cả đây tha bị khổ nây prap tạ cả đây chết trò chịa nây bộ rọc, trơ ạ bát ba chật tạ dẹ. Bịa tha bọn đánh, bị khổ nây chia cu còn chênh cả đây, sẽ cả đây tha bị khổ nây miên tạ cả đây prap thná. Đầm bây bọc rứt ạ nà chá, hai bọn đánh bị khổ nây chia cùng rục phí, trơ ạ bát tục gọt. Vì khổ nây chưa cu con, còn phung lẹ bóng ổ bà chá rạ, xóm rạp khuyên cả đây, ổ bà chá rạ, xóm rạp đập cả đây. Vì khổ nây nẹ bọn đánh, trơ áp bát tục gọt. Lúc vì khổ nây chưa cu con, lẹ bóng ổ bà chá rạ phốt tờ hời. Vì khổ nây nẹ bọn đánh, trơ áp bát ba chất tờ dạ. Vì khổ nây lẹ bóng hạt tạ bà hời, chô nơ cả đây, nị dây cả đây, trơ áp bát tục gọt. Vì khổ nây chô nơ cả đây, nị dây cả đây, mùi ổn lơ đòi dạ cả đây, prét cả đây, bàn đẹp cả cả đây, sạch tệ rè chan miên riêng cai đuổi mà nụ cả đây, trơ ạ bát tục gọt. Mùi rồi cai sắp ra mùi. Vì rẹ đai mình trơ ạ bát khnông sĩ khạp bọt ní miên pram pi giang. Cứ miên vì khổ nây nà mùi đơn sĩ cả đây chỗ ba nơi chưa cùng rộp pi mùi. Vì khổ nây prathna nơ ti mình ngạc hơi chô cả đây, nị dây cả đây mùi. Vì khổ nây miên chất bằng chun tơ khnông à rom ai tiết hơi chô nơ cả đây, nị dây cả đây mùi. Vì khổ nây mình miên sẽ cả đây prathna đâm bây prop rứt ạ nà cha hơi bọn đánh vì khổ nây chưa cu con mùi. Vì khổ nây miên cách hơi bọn đánh vì khổ nây chưa cu con mùi. Vì khổ nây chuột mùi. Vì khổ nây chia khẳng đam và nhạt mùi. Xôm anh chơi anh ạ nụ mô tẹn ni.